tibra sarong jotona puilana khulungkha ani kaisa koimungkha iko hamia nogo babu jibiu kalai thangjak gabon bagai kisa nukjakna nakaisini media person no belanyo amai manjak phain bagai belanyo hambai markha khulungkha ani post office hingke kendra sora blen sanga bidang thagurpara hingke tei kaisa division khe jongpui jala gang kaisa koimung ma khlaikya sing tibrasa khaganang lukrokno nukjakna nangai thangka tamoni hingmala abo saya tongoi bo chukliya lasi chukliya ni bum sagari yan Sochi Mohan Devroma an nogo tei kebo tibo krui ang khoroksa susuksi babu rugi klai thanga tao rakhang jungjalo klaijak tomni hmala lukrokno chuba chuma sankha ani babu je durga phojani salda sagang klai thangmani rugi bohongni bemar manjagai hingke silchor tlang thangani rangni bepar ngai tobinai aro operation rok khlaimali operation khlaina nango honai hingke tobonai jibio khiklai rewonai jibole boti ma khlaikata boti khlaina aro operation choli thangka tao khe bohok tei kaisa kariwonai khiri tonkha yang tei hingke abo bon bohongni tao bejala abo operation khlaima bising bising yakho kaisa rifur bo mayo kapron operation khlaimani hingke tabo ta kaisa ophe peprais tongkho ophe ni bawa tomoro ba abo bohongni tom abo borok tisi saya koro rifur chumaya khota rifur kaisa lahai tongoni sata borok abo bohai ro rifur maya kho bohongni abo kaisa chuk size tongpi kota abo operation khlaima bisingo se hingke abo rang ri rong bagai kuno asuk kuro size mali asuk pai uni size mali abo daily rang mo nangai tonghata hingke aro hor bai sal bai rang no nango hingke tei sini yang subanai nongni kuno thangani laisun krikya ang sajungsi nogo nokhung choli tonani hingke mai mui rok tuni mani kuno krikha boni obostha ekdom obostha hamyangui tongkha boroko hospital thangna laisu kwrwi yang nogo cholir kalang samung nokhungo cholir kalang sang sajungsiba hingke yang nog nokhungo bo daran cherai gani cherai abo nog nokhungni cholirwini bongno kalangai se yang hospital khe khibisi maragrako hospital khe yang robra ang rai kalang thangai yang nokhung cholir kalangai se ayang thangai se sartangui waisorok sarnai waisor haike maisu tari chari maton hingke borok ang sokyang dino maisu korin dino khe hospital ni rok yasaki chawi haike maton o tao jibo sore hem don debroma adon devrona kenum jomha khoroksu tomon khorongni tongmani hingke nokhung sugya ula andara masa hajar bara thangai tongikya hingke bo hajar bara thangai cholirwini rang rok kisa nohoka hingke silchorok nai khe boni rang bai hingke kabar khlaimai hingke bo phai nai phimali tabo waisa phai thangbai je silchor tangporo do hingke rang bon malik rok subawai kisa nohri naimana rang hingke bodo sunarok nangula ma thangpiuka bo deule laikheno hingke yang angse tao cholir tonan hingke nokhungo silchoro nin babuno dalangmani rangkri ni bagai da phirogoi matu pika aro success khaimaliya rangkri ni bagai matu kha tabo khaboro tonkha tao khe jibio klaijak ta jibio hanggai doctor ro tamo saboni rugi hamsokna ni hinga tai tamo khlaina na tabo kaisa operation puila khlaimani iko report maya ko bordo 9000 test khlaina 9000 ni sau hingga abo subui rok takarokla tabo khuloka hingga maiki kisa botiro nungi mangkha do mause takasor pasai phaiba ta kho o nabio pas o ni khaglo suk sai jong phayo asugui rok maya ta sajangmani gabon tabo esra khlaina ni rok nangmata rang rong ketis kerikang yang kisa lukrong thane naimangkha ani kisa sol sukliya no abo sanna bolasi ma hai kinma hai bang tu sukliya kilasi sukliya kiri sukliya ba sin khagana tibra sarong nang abono kisa nai mo sungo khoksa ke bono masa ke bono kisa suba jo khani ani babunang tui mana na pherong ma wa sokata takaisa ko mo sung sin tibra sarong no ani account namari nai tai phone namari na ro khoksa khuni bon kisa suba jabaji obona ang ri rwana tola ri rwana asun ambai